APHLC akemang kapachunji aphansi ke lapen Sar J I Kathar akehai si ilitum aphan keche kebe amen ingthanji aphan ke aron son Sixth Schedule ta do pusi itum aphan thanmumlo. Lapen laso akemang, keche kebe amen kangthan le kapaplenglo pulotangte Kathar sar akemang ta keplenglo ke ante. Dak ke ning oithai avelo ke dijok ta. Tangte labangso nangtum long walk kedam bom ahut, Central Committee atum samne pherangke me dak paponlo labangso, long walk kedam ke lake ne pu dam jongjong ason pusi alangtum ta ningje lapen ke ako Diphu LA pen ta, atum President Secretary atum pen ta labangso alam ningjelo de. La long walk kedam atum ke anti APHLC pusi alangtum pen pu, laso aputhak nangli nangpilo long walk keche ke. Oh, song isivet lamvoi isi abang lake ahokpet ke sining song theng thok ateng mandetpo he. Lasi pini pherangke achatai along abang ke lamvoi abang ke pipelo. Seta lalo, laso akemang along abang ke chedon sar nangpo, laso akemang along ke itum klem rappet dam rappet nangpo. Lasi hala song arlo alam an, pini lamvoi kechipi nangji do pulotangte lake song arlo si itum chingki chethanpo he. Labang ke mo ta pulo neli athe pisi pulo. Laso akemang le kechunlo pulotangte lake, Kathar sar akemang si kechunlo. Rader akemang si kechunlo. Lasi itum ining chepe-oi nangji abang ke dak abang ke, akenang ke avelo pusi neli matha. Lasi penap dak, Foundation Day along, ingdeng throk a-Foundation Day along ta, song ke-e kesomar ni katalon along ta penap ke rat amei pilo, si rat amei pi along anta kadokave rat det laso song aphan kachinghon, laso akemang aphan kachedondun atum an ke chetongpet nang. Hala ning kebi alam komatne ningjedet abang abang ke itum pathe-o nangjilo, labang ke itum, pu patetlet nang. Tangte sir la do or det laso do or die aputhak, oh, Central Committee pen ketoi kali pu labangso alam aputhak abang ko-an ahok lo. Oh, to, labang ke netum song along alam lo, lasi song along alam, Central Committee pen ketoi kali kalang laso aputhak abang netum song alongsi chingki thupo, chethan thupo, labang ke chethan thupo mepo. Seta, song akemang, song akamatha ke lake ha nangkecheng pen ta kadokave ta chini pamelo, keche kebe amen ingthan nangpo. Lake chingvai sar pensi lake kachesong lo mati di, lake rat det ta chini hurlo. Lasi laso akemang kapaplengji aphan ke la arpu ke neli puji pu abang ke, laso arpu ke pini ke APHLC atum det arpu kali neli puji pu abang ke. Rat det kedo-an, anuttin ta kamatha ajakong kedo-an atum ke lake arpu lo. Laso kachesong along ke netum anta APHLC kali non kalang non tame dak ke chetodun nangpo. Neli puji ke pini penap BJP along kedo atum, Congress along kedo atum punon, ha Aam Aadmi Party punon, KSA le punon, KSYC le punon, jutang asong le punon, lammet asong le punon, nangli thanbang pule punon, ajat arpu le klem seta, ajat asong along le nangli klem seta, pini arni ke keche kebe amen ingthan nangji pu ke ilitum kadokave ta lake ningje hur nang. Seta ongdung atum abang ke, komatne BJP along kedo, Congress along kedo atum mathaji abang ke lake APHLC atum akemang, latum si klempo. Lake laso kamatha abang ke kengke chetlang pusi neli puji. Laso lake Hemprek ke lake hala komatne asong isi atum si hangchot nangji pu kamatha ateng mandetpo lake. Hemprek akar ike kadokave lo. Pini keche kebe atum aphan amen ingthan nangji pu ta komat a-Karbi, komat a-tribal aso si ingthan nangne pu kaningje ser abang dolo. Laso kemang chokche pu komat si kaningje ser, kaningje ser abang dolo. Jok ta mesen pusi pulo. Ante jok ta mesen pulo tangte jok kachesong nangpo. Lasi, APHLC akemang kapachunji aphansi klemlo lapen Sar J I Kathar akehai si ilitum aphan keche kebe amen ingthanji aphan ke aron son Sixth Schedule ta do pusi ilitum aphan thanmumlo. Lapen laso kemang, keche kebe amen kangthan le kapaplenglo pulo tangte Kathar sar kemang ta keplenglo ke ante. Dak ke ning oithai avelo ke dijok ta. Lalo lasi. Rat det sitame lake manghu hepin pensi itum cherap chetu nang.